Kuarta-feira ne'e iha Portu Dili, Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes, rekoñese polísia kaptura duni profesores balu, bainhira halo manifestasaun iha edifísiu Ministériu Edukasaun oin, tersa-feira, loron 5 fulan Marsu ne'e, tanba kontra lei manifestasaun nian. Antes ne'e sira halo ona pedidu ba komandu, katak sira mai halo Marsa da Pás, nune'e PNTL aprova, hodi autoriza sira halo iha Ponte Habibie. Depois segundu pedidu mai tan, atu halo manifestasaun, entaun PNTL aprova, no bele halo manifestasaun iha Tasi Tolu, maibé iha realidade sai oin seluk. Ida pasadu ba ne'e ita kaptura duni profesór kontratadu sira, ita halo prosesu, halo identifikasaun, ita bá iha ne'ebá, maibé la'ós polísia mak liberta. Polísia simu nafatin orientasaun mai husi Ministériu Públiku. Se Ministériu Públiku despaxu mai dehan liberta, polísia tenke kumpre. Ya, polísia tenke kumpre, bazeia ba despaxu Ministériu Públiku ninian. Ne'e ita liberta sira. Iha ne'ebá ne'e ita kaptura tanba iha ne'ebá sira halo manifestasaun. Terus kala sira halo manifestasaun, signifika katak sira la iha koñesimentu mai komandu, la iha halo to'o pedidu mai komandu. Ne'e sira kontra ona lei manifestasaun ninian. Tanba ne'e mak ita tenke halo kapturasaun ba sira hodi halo prosesu de investigasaun. Antes ne'e sira halo pedidu, halo pedidu mai. Primeiru, sira halo pedidu mai Marsa da Pás. Ita aprova, ita tau sira iha Tasi-Ibun, Ponte B.J. Habibie. Segundu, sira halo pedidu mai, halo manifestasaun. Ita autoriza, aprova sira-nia autorizasaun, aprova sira-nia pedidu manifestasaun. Ita koloka, indika fatin iha Tasi Tolu. Entaun sira mós hakumpre ne'ebá. Hotu remata ida-ne'e, sira halo beibeik iha Ministériu Edukasaun, dehan konfirma, konfirma, dala ruma sira halo modelu ne'e, modelu la'ós konfirmasaun, modelu manifestasaun. Iha espanduk, iha alpia, ne'e, iha toa be sira ko'alia, ne'e ita konsidera sira halo manifestasaun. Balu iha foun, balu mós kala ida rua kala kahur ne'ebá, mas ha'u seidauk bele identifika loloos, mas sira balu foun i balu mós tuan. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.